Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Amri High School athantang atum lo than pememe. Lasonsi aningkan therta sai klempon lo kacharli osomar atum heloving keng pen vangsi lo nangcharlilo. Bonsitame thanbang atum lo kethan pangkrebom lapen lasonsi aningkan ther tame kedambomlo. Lake non hetjong alam kalilo. Beti Bachao Beti Padhao konatlo? Lason helo ma Karbi Anglong development ke? Lapen Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang lapen Education EM atum lahai athanbang atum aphan langdingpo ma mate service rule ateng pen alangtum aphan ingsai chima? Lasonsi lo kacharli osomar atum nahokdetlo. Lapen drop out aphai tame batbom tanglo. Lo kacharli helo khei amoi arbung. Tangte lason helo ma lo kethan nangji? Pherangke atum kahumri dam pen ketheklam long lake lo thanbang banghini ansi dochot. Kangni a-bench desk haihui lapen inghappi inghapso anta me kaheno saide. Voice of the Hill.